Springing into action like a bungee cord. Standing on the corner getting no applause. Squinting through my eyes, I don't know them boys. What you... Täna on selline klassikaline jõupäev. Alguses on paar olympic-lifti, rinnalevõtt, küük ja siis on naiste lemmikharjutus hip thrust, eks lihtsalt jõu kasvatamine. Ja siis sinna peale teeme isomeetrilisi harjutusi ja natuke hüppeid, eks selline klassikaline jõupäev. Hooaeg on suht kaugel, nii et raskused on suht suured ja koormused ka pigem, nii et tuleb lihtsalt tööd teha. Tavaliselt enne jõupäeva ma sõidan ratast, sest eelnev päev sellele on tavaliselt olnud suht palju jooksmist ja pöiad ja tagareed ja kõik asjad on suht kanged. Siis on mõnus ratta peal hiiseks saada. Nagu on jooksutund, siis on alati sörkimine ja selline rohkem liikumist. Aga põhimõtteliselt nagu ratas ongi pöiakoormus pärast täna? Jah. Et nagu selle ole ka, sest tegelikult sul vist nädala lõikust päris palju teha. Jooksmist on päris palju, siis jah, kõik põlved, pöiad, selg vahel, et ratas on suht universaalne asi, mida saab teha, kui tahad hoida ennast. Tryna play me, they ain't no better. Perp on me, you can call me Chris Webber. Brand new whip with the brand new leather. And now I made plays, so they all look jealous. Oh my God, now they all look jealous. Brand new drip, hope they all got umbrellas. Y'all don't fit in, call them all Cinderellas. And I heard your last shit, dog, you can do better. You ain't got shit on me, homie, that's facts. Ma võin tulla täna nii vara. Jaa, pidi nagu vara tulema. See on nüüd high-tech. Põhimõtteliselt see on nagu sokk, mis sa paned selle kangi ümber ja siis ongi hästi. Kui ma nüüd aasta tagasi alustasin oma uue jõusaalitreeneriga, ta nende numbrite põhjal oskab öelda, kui hästi või halvasti mu treeningud lähevad ja kas peaks nagu raskus juurde panema või on nagu liiga raske. Aga põhimõtteliselt nagu kangi kiirus on nagu põhiasi, et... Eks kangi kiirus peaks kasvama ajaseni? Jah, ütleme, et mida suurem raskus, seda aeglasemaks see läheb, aga mingi teatud kiiruse see peab nagu säilitama. Miks sa tavaliselt niimoodi treenid, miks nagu olümpiatesmis vaja? Ütleme kiirendusosa, ehk siis ütleme 0–30 meetrit. See on üsna selline ahvatuslik ja väga jõuline osa jooksust, kus siis peab väga palju force'i rakendama rajale ja selline olümpiatesmine on üsna klassikaline viis, kuidas seda arendada. Mida tugevam sa siin oled, seda rohkem on seda näha esimene pool jooksust, aga teine pool jooksust, sest enam midagi kasu ei ole, et see peab selline tasakaal olema. Esimene pool jõuline ja siis teine pool on juba selline inglise keeles öelda finess või et sa liugad mööda rada umbes, et seal nagu väga sellist tammimist enam ei ole, et seal peab väga kiired kontaktajad olema. SA-seeriaid kõik 1.9, 1.8 ehk siis alla 2 ja siis see seeria, mis ma nüüd tegin, neid kõik üle 2. Selle raskus juures võiks ikka 2.1, 2.2 olla, 120 juures 2.0, sealt edasi on juba, kui hea treenitavus on, et kui suudad 130 tõmmata 2.0-ga või niimoodi 1.9, see on juba päris hea. Vahel ma ei taha ka seda andurit peale panna, et see veits nagu mängib sul psühholoogiaga, et sa võid arvata, et kang liugub kiiresti, aga paned peale, siis ei ole nii hea ja siis on nagu see endaga võitlemine, et samamoodi on selle käepaelaga, et vahel kui võistlusperioodil ma võtan selle ära, et see ei saa otsustada, kuidas ma võistlen, et näiteks magasid kehvasti ja võib hommikul nuimane olla ja ei saa käima ja siis mõtled, et no lappes, et nüüd võistleda ei saa, et tegelikult numbrid on toredad, aga need ei tohi hakata mõjutama vaimselt. Springing into action like a bungee cord. Standing on the corner getting no applause. Looking through my eyes, I don't know them boys. What you hoping for? Cream, get the money, dollar bill, y'all. Why you placing judgments? I'm just trying to live, dawg. Put it on my head, cause it's not what it appeared, dawg. Low key, cutting through the bushes so they never scope me. In the field where the lane is stuck. You got chain, you got cane, what's your name? What's up? Where's the real dope? Where's the real dope? Women looking plain as fuck. Well, I'm just trying to change it up. Why you trying to be the same? For what? If you got a copy, niggas play the game for what? If you ain't trying to hit the bullseye, you aim for what? Come on, man. Like the match the vibe. Põhimõtteliselt sprintimine ongi hetkeline isomeetri, kui sa tippkiiruseks, kui sa tööd siia, siis sa pingestad seal hetkes, mida võib nimetada isomeetriks. Sellepärast me teeme seda nüüd. Tryna play me, they ain't no better. Perp on me, you can call me Chris Webber. Brand new whip with the brand new leather. And now I made plays, so they all look jealous. Oh my God, now they all look jealous. Brand new drip, hope they all got umbrellas. Y'all don't
fit in, call them all Cinderellas. And I heard your last dog, you can do better. You ain't got shit on me, homie, that's facts. I just bought a new crib, I buy another for the tax. We ain't in the same league, we ain't in the same brackets. I ain't made a joint yet, they already know it slaps. Now I need the dollars. Got a new girl and she look like Madonna. Found a new flow and it's hot like the sauna. Buying these stocks, I don't care about designer. Tryna play me, they ain't know. Mitu aastat sul kasvanud see on? 5. Juubel on. Davai, järgmine aasta alla 10 jookse pead bussi ära jääma. Mis asja ära jääma? Et järgmine hooaeg alla 10 ei jookse, siis läheb bussi ära. Oi, seda tahaks näha. Teeme 10-10. Sind ei tunne äragi ju. Ma arvan, et isegi selle. 10-0-5. 10-10. 10-0-5. 10-10 lambi number ju. Kuule, kes on Eesti Kumba jooksis? valid 10-10 või 10-0-5, kumba valid? No, 10-5 midagi. Noh, Kuule, mitu valget vend on alla 10 aasta? Läbi aegi. Demetre, Tortu, siis Tuulega, bowling, see on üks veel Ameerikast, aga Euroopast on Demetre, Tortu ja siis poiss Tuulega. 20. 20. Breadcrumbs, applesauce, bologna in my lunchbox. Standing in the cypher, freezing, waiting at the bus stop. A couple rules: when you black and Ledoux, you keep your pocket change in the pocket of your kangaroo. Stay tucked and stash, walking late to the class. The class clown, the reason why the teacher mad at my black ass. mis nädalavahetus plaanid on? Vaata, magada toas ütleks sulle. Teeme Keisoga intervjuu. Ma tean, et Keiso võttis 2 küsimust võid küsida. Palun, küsime. Eesti parim tõkkejooksja, mis juhtus suvel? võtsin puhkse. On sul Eesti hetkel esinumberile Kenro tohtis midagi öelda? Visaku nutsu. Aitäh! They ain't feeling me and don't wanna deal with me. That's cause they ain't used to dealing with people as real as me. No, I'm the ambassador like flying G-Wiz. Do your homework and stop asking who he is. What up?